Escuchen, los huevulos están atacando en la tierra. Vayan a la tierra. Ah, sí, vamos. No dejen que me desconecten o los corro. Miren, ahí están los huevulos. Ok, ataquemos, amigos. Usemos el turbo. Vamos, ataquen. Ah, son demasiado poderosos. ¿Qué hacemos? Mira, es hora de mandar a un monstruo. Es hora de mandar a un monstruo. ¡Monstruo! ¡Monstruo! ¡Oh, no! ¡Un monstruo! ¿Qué hacemos? ¡No sé! Ni yo. Si tan solo estuviera aquí Raditz, podríamos hacer algo al respecto. Raditz no llegará a tiempo. Van a tener que hablarle al Power Ranger místico. Ya saben cómo hablarle al Power Ranger. Sí, necesitamos bailar. ¡Bailemos, amigos! Miren, ahí está el Power Ranger místico. ¡Oh, no! ¡Es un huevulo! ¡No puedo creerlo! ¡Oh! No puedo creer que el Power Ranger místico sea un monstruo. ¡Ni yo! ¿Qué vamos a hacer? Ojalá llegue Raditz. ¡Pronto! ¡Mírenme! ¡Soy un monstruo bien grande! Solamente espero que Raditz no sea un huevulo. ¡Sí! ¡Llegó Raditz! ¡Claro! ¡Sí! Una bolsa. Vamos a ver qué robo. Necesito feria. Hey, Power Ranger rojo. Te están robando tus cosas, güey. ¿Qué? ¡No de nuevo! ¡No lo permitiré! Right. Extreme noses pounces on you. Okay, no, this is a really bad idea, but I'm already here, so here we fucking go. Right. Extreme noses pounces on you. Ooh, you're so warm. Couldn't help but notice your balls from across the floor. Noses are Nicky like you told them Matilda, hee hee. Unzip so baggy as pants, oh baby, you so musky. Take me home, pet me, and make me yours, and don't forget to stuff me. See me like my little baby tail for your bulgy wulgy. Kisses and lickies your neck. I hope daddy like these nuzzles and wuzzles your chest. I be getting thirsty. Hey, I got a little itch. You think you can help me? Only 7 inches long. Ooh, please adopt me. Paws on your butt as I lick my lips. Ooh, punish me, please. Gotta hit him with this furry shit. Alright, let's do See this. it coming. Ya, se acabó. Ay, Dios mío. Ay, por fin me lo pasé. Ay, ¿Qué ya? mira, este corazón a millón, What the fuck? asco. Oh my god. ¡Qué lindo! GG's, nigga. ¡Felicidad! 8.983 intentos. Oh my god, ¿lo grabaste? Ah, sí, obvio. Ah, vale. Ey, pero, Dios mío. Ey, qué felicidad. Oh my god. ¡Qué felicidad! Y no se pone así literalmente ya de su arena haciendo esa cosa. Seguido, de hecho.